Efendim Profesör Doktor Sayın Hakan Kaynak hocamıza kalmıştık. Hocam buyurun. Evet, kimlerin uyku apnesi için özellikle çok dikkatli olması lazım. Çünkü çok yaygın görülen bir sorun ama bir grup hasta var ki onlar için çok hayati ve acil önemi var. Erkekler, 40 yaşın üstündeki erkekler, kilolu, kısa boylu, kısa boyunlu, göbekli erkekler eğer horluyorlarsa, geceliğin solunum durmaları fark ediliyorsa veya geceliğin göğüslerinde, başlarında, boyunlarında terleme oluyorsa ve eğer bir de birlikte geceliğin sık sık tuvalete gidip idrar çıkarıyorlarsa bu hemen akla tabii prostatı getiriyor ama prostat hastalarının gece tuvalete gitmeleri çok farklı. Bizim hastalarımız uykuda solunumu duranlar geceliğin bol bol idrar çıkarıyorlar ve geceliğin çıkarılan sıvı sabaha karşı bir işte hemokonsantrasyon dediğimiz Deniz Bey hastaların sürekli kanını sulandırmaya çalışıyoruz. İşte aspirin benzeri ilaçlarla. Halbuki burada tam tersi bir etki oluşuyor. Tabii. Ve zaten o nedenle bir damar tıkanıklığı olmasın diye korkuyoruz. Dolayısıyla erkekler şişmanlarsa, horluyorlarsa, gece tuvalete gidiyorlarsa ve gece terliyorlarsa %95 ileri derecede bir uykuda solunum problemleri vardır. Kadınlar ancak menopozdan sonra aynı düzeye geliyorlar. Menopoza kadar kadınlar korunuyor. Bu da hastalığın çok kompleks, karmaşık bir hastalık olduğunu gösteriyor. Genellikle horlarım, işte kilonu ver geçsin, burnum tıkalı, burnumu açtırayım bitsin şeklinde bir hafife alınma olsa da hastalık çok daha karmaşık. Çok şişman insanlar hiç horlamayabiliyorlar. İşte aynı şekilde şişman kadınlar horlamayabiliyorlar. Ancak belli bir düzeyden sonra ortaya çıkıyor. Dolayısıyla sadece kiloyla, sadece burun tıkanıklığıyla açıklanamayacak kadar karmaşık bir hastalık. Kilo için özellikle birkaç şey vurgulamak lazım. Hastalık kiloyla artan ama sonra da kiloyu artıran bir hastalık. Dolayısıyla kilo vermeye çalışıp da veremeyenlerin de uyku apnesi açısından dikkatli olmaları gerekiyor. Dikkatli olmaları lazım. Sevgili Deniz Hocam, bizim ekibimizde bir arkadaşımız var. Nerede bıraksanız, nereye koysanız gerçekten orada uyumaya başlıyor. Ama uyurken de mesela kafası arkaya gidiyor, böyle falan gibi tuhaf sesler oluyor. Böyle bir an nefesi kesiliyor. Böyle bir yapısı var. Yani bu arkadaşa ne önerirsiniz? Şimdi karşımızda da duruyor. Evet.